Sabuah dapek. Aduh, kamera, kamera ini dulu. Halo, terima kasih, Mister Kuliah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari pengurus Korwil Tanah Datar. Keselamatan kito, tolong di pangka sawah, Muhammad Jamil, jago keselamatan kito. Ini penutupan minggu besok atau hari Sabtu depan, tanggal 7, kita penutupan. Kecamatan Rambatan. Akan kita lanjutkan di Kecamatan Rambatan. Jadi, ambo minta janji kapado dunsanak kami, jan dibasi nan juo jawi tu dakek urang banyak manonton ko. Kok ka dilambuik di pangka, dilambuik atau di ujuang sinan. Nah, sakali lai demi keselamatan, akan manyampaikan sistim jam 10 ditakuakan kapalo satu. Kalau lai ingin juo awak pasti untuak salamo alun mai, samo-samo kito jago. Kami ko kamanakan kami nan ketek-ketek candu malacik jawi dakek urang lalu. Tolong hentikan itu. Demi keselamatan. Demi keselamatan kito jago basamo-samo, insya Allah. Kalau lai kito, hari Minggu depan ka Kecamatan Rambatan. Yang penting kito aman. Tolong jago manjago. Ambo maminto sabalun naiak, malantai sabalun lulus. Dan tolong baganti-ganti di pangka sawah. Dan kini jago tugas masing-masing. Amankan alek, salamat kito, kito badunsanak kasadonyo. Demikian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai ka ujuang kia. Kia. Andin. Panjang lah, tu panjang sini. Awas, balakang, awas. Oh. Lapeh nyo weh, tan tinggi nah, usah nyo. Di dalam. Ini usah di dalam, ya? Ini usah di dalam, ya? itu, susah nak belajar. Kan. Ayo.